Steqsan amɣar azemni, nnan-as ma tettrun yergazen neɣ xaṭi. Yenna-yas ih, yenna-yas bien sûr tettrun yergazen. Yenna-yas i wergaz ɛni mačči d amdan, mačči d lɛebd, ur yettḥulfu ara tikwal s lehzel, ur yettḥulfu ara s laẓ, ur yettḥulfu ara s waṭṭan, ur yettḥulfu ara s wayen irkel iḍerrun di tudert-agi. Nnan-as melmi i yezmer irkel ad yettru wergaz? Yenna-yas itettru wergaz mi ara temmet yemma-s, mi ara yemmet baba-s, mi ara aḍnen warraw-is, mi ara llaẓen warraw-is ur yezmir ad asen-d-yawi lqut, mi ara t-id-yemmager wayen n diri, waṭṭan, neɣ leɛdez, ur yezmir ara ad yexdem kra, netta yettraǧu-t wayen nniḍen. Nnan-as ayɣer ihi ur nettwali wara imeṭṭawen n yergazen akka ttbanen-d? Yenna-yas tettwalim ikemmicen-nni irkel ɣef wudem-is, acebbub-nni akk amellal ɣef uqerru-s. Nnhati-nni d-yeggar akken mi ara yeqqim akkin-nni, yenna-yas winna irkel d imeṭṭawen n wergaz. Meɛna ur iḥemmel ara ad t-id-iwali walbeɛḍ. Iḥemmel ad yettru ddaw n lehwa, ad iɣumm aqerru-s ddaw tsumta i wakken ur t-id-yettwali wara ula yiwen. Iḥemmel ad d-iban daymen yebded i wakken ad yebded wexxam-is. Maca tiyitwin yettaɣ am netta am tmeṭṭut. Tameṭṭut tḥemmel ad d-tessebgen, ma d argaz yettarra kan ɣer wul-is. Imeṭṭawen n yergazen weɛren mliḥ a tarwa. Ssarameɣ ɛeǧben-awen imeslayen n wass-agi, ma yella ɛeǧben-awen neɣ ma yella d tidet, win yellan dagi d argaz, ad ɣ-d-yefk ṛṛay-is ma yella d tidet neɣ xaṭi. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, zuzret-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.